Illoqarfiit suliffeqarfiillu pingaarutilerujussuit ilaanni sulisuupput. Annaassiniarnissamut piareersimasuusarput. Timmisartumut ilaallata aallassagutta pisattatta apuuffissaanut apuunnissaannik isumaginnittooqataasarput. Allarpassuarnillu mittarfimmi suliassanik suliaqartarlutik. Aluu, Karl. Aluu. Tamassa tikillugu Maniitsup mittarfianut. Ukunani aallakaatitassiani marlunnik immikkoortulinni Maniitsumi mittarfeqarfinni sulineq malinnaavigisassaqarput. Suliffimmik paasisassarsiornitsinni ingerlatsinermi aqutsisoq Aqqaluk Hansen malinnaaviginerussavarput. Juunip aallaqqaataani sulilerpunga 2000-imi. Mittarfiup ammarnerata kingorna ukiup ataasinngajak qaangiummat. Taava taamatulli naliinnartut sulisunngorpunga una qatseriartutut tunuliaqutaqarnera tunngavigalugu qinnuteqarnikuuvunga tamaanga. Taava sulilerpunga tamaani, taava ilinniartinneqarpunga qanoq aputaajaasoqartarnersoq, qanoq lastilerisoqartarnersoq, usingiasoqartarnersoq, usilersuisoqartarnersoq, pikkorissarfiginikuunagu. Kisianni ukiut marluk ingerlaneranni pikkorissagassat assigiinngitsorpassuit pikkorissarnerini tamaasa angusiffigalugit taava taamatut pappialaqarfigilerpakka tamaasa, tassa imaappoq truckissagaanni allagartaqartariaqarpoq, imaatigut annaassiniarnermi allagartaqartariaqarpoq. Nunami ajutoornermi annaassiniarnermi allagartaqartariaqarpoq. Marsialernermi allagartaqartariaqarpoq. Usingiaanermi allagartaqartariaqarpoq. Taavalu kingusinnerusukkut takkullutik DA-sivorni. Taakku aamma ukiut tamaasa misilitsiffigisarpagut. Saniatigullu aamma orsussami aamma misissuisinnaanermut, orsiisinnaanermullu aamma allagartaqartariaqarluni. Tassa tamakkua pereerakkit tassa maani oqarsinnaavoq sulisuinngorpunga. Sulilerninninngaanniit qaammatit pingasut misiliutaasumik maani sulivunga. Tassa imaappoq atorsinnaanerlunga tamaani. Kisianni akuerineqarpunga qaammatit pingasut qaangiummata. Aqqaluk ullumikkut Maniitsup mittarfiani ingerlatsinermi aqutsisuuvoq. Akisussaaffillu taanna tunniunneqanngikkallarmat siuliani eqqaasai allagartartarniarnerpaaluit tamaasa naammassisimavai. Naak nunatsinni inuppaaluit allat assigalugit naqinnernik ilisarinnisinnaanermik ajornartorsiuteqartaraluarluni nakkaannartarsimanngilaq. Tassami ukua naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut ukua, ima oqarsinnaavoq suusupagineqartarput sumi suliffimmilluunniit tamatigungajak. Kisianni piginnaassusaat eqqarsaatigineqanngisaannarput. Soorlu uanga eqqaamallaqqissorujussuugama tassa tamakku eqqaamasakka najoqqutaralugit. Misilitsinnerparparpassuit pisarput ukiut tamaasa. Aamma tamakkua ajornartorsiutiginngilakka. Saniatigullu taamatut driftlæreriuninni aamma ajornartorsiuteqanngilanga. Kisianni oqaatsini takisuumik allassaguma, suleqatikka oqarfigiinnartarpakka uminnga ikiulaannga. Kisianni ajornartorsiutiginngilakka tamakku. Kisianni driftlæreriup ingerlaninni suliassakka tamaavisa nalunngilakka qanoq suliarineqassanersut driftimi ingerlatsinermi. Taava tassa terminalarbejderitut allagartartaarput taakku aatsaannguaq pikkorissarneqarpassuit immaqa naammassigakkit. Tassami ilinniarsimasutut taaneqarsinnaanngorpunga taamanikkut. Taava kisianni massakkut aatsaannguaq oqarnittut driftlæreriuvutit maani. Taanna tassunga aamma piartorneq aamma piffissap ingerlanerani immaqa allanik aamma pikkorissaatinik imaartarsimassaaq. Suu. Siullermik aperineqaqqaarpunga driftlæreriup piukkunneqarsimagama. Taava eqqarsaatigeqqaarpara sivisulaartumik immaqa ullut 14 sinnerlugit. Kisianni oqarpunga misilissinnaavara. Ajunngilaq, misilippara taava qaammatit aamma taassani pingasut aamma misiliutaasumik ingerlatippaannga. Soorunami aallaqqaammut uku qanoq ilissappat. Kisianni sungiukkiartorakkit ilikkarpakka, aamma ilikkagassaagami. Sunaluunniit ilikkarneqarsinnaagami. Kisianni pingaarnerpaarpaarpaavoq maani mittarfimmi sulissaani ullaakkut itersinnaasariaqarneq. Taanna pisariaqarpoq. eqqarsaatigaanni ukiuunerani aputaajaaneq eqqarsaatigigutsigu halv time inertuippat aputaajaaneq kinguaattoorujorujussuassaaq. Tassanilu nalitoorujussuanngorsinnaalluni ilaasussat eqqarsaatigalugit. Tassa mittoqanngitsoorsinnaavoq. Mittoqanngitsoorsinnaavoq arlaat inertuippat halv time, en timeluunniit. Taanna perusunnanngitsoorujussuusarpoq kisianni sulisut tamaani ajunngitsoorujussuupput, inertuineq ajorput. Massakkut tjekkigassartai tjekkilaarlugit uuliai allallu. Ukua naatsunnguamik suunukua takunngikkut nalinginnaasumik. Tassa taakkuupput timmisartoq arlaatigut soorlu upernaakkut ukiakkut imaluunniit apisimatillugu aput nippussuusimappat timmisartup suluanut. Tassa taakkuupput DA-siornini taasartakkagut, tassa imaappoq DA-serutigut. Sermernaveersaarutigut. Sermernaveersaatit timmisartup suluanut. Iluaniippoq væskeq, imermik akusaq, sukkuunnangajak. Imaappoq 78, 76, 78 graadinik kissassuseqartuaannarpoq. Taavalu ullut 14-ikkaarlugit aamma misissugaajuaannarluni imertaa. Imaluunniit væsketaa. Ulorianartuunngilaq væsketaa. Imeq sukkorlu. Frankrigimi sanaat akuukkat. Tiimiakoriaannaqaat. Maannakkut sulerilersusi una? Tassa massakkut aputaajaalerpugut. Paanimi aputaajaassaagut. Ukua qanormaa taasarpisi? Tassa sweepimik taasarparput. Aakajaarsuupput. Suu. Norskit sanaavi? Sanigutaasarsuit, aa, tassani. Suu, tassa imaappoq qalutaassuatsinnik, imaluunniit lastbiilitsinnik. Apup kaamisariarlugu taava ukuninnga kustitaanik kusteriarlugu taava ukuninnga supportarpaa sinnera. Ja. Hvad sker der med sweeperen? Vi kører klar nu. Det er også. Aperippaluppaatit piareersimanersut. Aa, aperigaangaana qaqugu sweepissanersugut oqarpunga tassa piareersarparput massakkut. Aa. Taava biilersuugut 04-nik taasartakkagut lastbiiligut aallartilaarlugit katitissavakka. Piareersimajuaannarpugut ulloq unnuarlu susoqariataarnissaanut atortugut piareersimajuaannarpugut taavalu biiligut orseqqajuaannarlutik imaluunniit tanki ulikkaaqqatittuaannarpagut nalunarami qanoq sivisutigisumik aputaajaassanersugut imaluunniit aamma nittaaginnaavissinnaasarami taava imaappoq ulloq naallugu ilaanni timmisartup tikinnissaata tungaanut aputaajaasarpugut. Peqqutaalluni ullaakkut aputaajaasinnaasarpugut ullukkulluunniit aatsaat timmisartoqassagaluarutta. Tassa imaappoq mittarfik ammagami qanoq iliallannikkut maanga Maniitsup mittarfianut mikkiartortoqarsinnaagami. Taamaammat piareersimatittuaannavippugut. Fjernsyneqarami uani. Aana, takusinnaasarpoq. Mittarfik qanormaa annertutigiva taava? Takissusaa 799, taava mittarfittaa sanimut 30 meteri. Taava Sikkerheds Zonemi taasartagaa tassa imaappoq mittarfiup avataata tungai. Illuttut 25 meteriu, illua 25 meter, illua 25 meter. Kisianni ukuninnga paannitaa kisimi aputaajassavaa. Taava qalutaassuarni Sikkerheds Zonemi taasartagarput piiassavaa. Taava qamungaariarutta, qamanngaanniit aquttarfianinngaanniit aqussinnaavarput tamaat, suna tamaat aqussinnaavarput. Ukua tassa aajuna sweepitta, kalitatta aquutaa una. Tassa tassuuna suna tamaat aqupparput, sweepimik taasartagarput. Taava aajuna pløje, tassa imaappoq siorna tungaani qalutaatiusarsuaq apummik kaammisaaterput. Aajuna aquutaa. Taava kissasseqqaartussaagami sweepeq. Taava kissatsinnera naammatsikkuni nammineq unissaq massakkut kustitaa kaavipput. Kaaveruusarput hydraulikki kissatsilluarniarlugu. Taava taassuma utaqqinerani forpladsimik taasartagarput timmisartup uninngasarfia aputaajalaassavarput piareersarlugu. Tassa ukiuunerani ullaarpassuit aputaajaasarnikuusarsimassaasi ukioq manna soorlu aputeqarpianngitsoq. Suu, tassa ukiuni kingullerni illuanut saalernerani tassa imaappoq ukiortaareeraangat massakkut apiniartalernikuuvoq, taanna maluginiartalernikuuarput qangali. Siornatigut sulileqqaaratta taamaanngikkaluarpoq. Taava qassinik soorlu timmisartoqassagaanni aallartittarpisi taamatut? Tassa nalinginnaasumik ammasarpugut timmisartup tikinnissaa 2 timer sioqqullugu ukiuunerani aallartittarpugut. Kisianni apeqqutaasorujorujussuuvoq aput qanoq annertutiginersoq. Soorlu akunnerup naanerani aperuloorsimatilluta ullaakkut sisamanoorsinnaavugut, tallimanoorsinnaasarpugut tassa. Timmisartoq minnissaa siunertariuaannarparput uagut una atugarigatsigu timmisartoq pinngitsoorani tikissaaq sila ajunngippat, kisianni uagut una aalajangiusimagatsigu uagut pisuulluta timmisartoq minngitsuussanngilaq maanga Maniitsup mittarfiani. Kisianni allatut ilaanni ajornartarpoq sila naalagaagami. Qanormaa amerlatigisunik suleqateqarpa? Tassa massakkut nalinginnaasumik ilinniartuugut ilanngullugit marluk quliuvugut sulisut. Tassa agguataarlutik sulipput. Tårnermioqarluta, trafikkermioqarluta. Terminalarbejderit mittarfiup ittua. Taakku sulisuupput. Nalinginnaasuuvoq taanna. Amerlaneruteqqissaarsinnaanngilaatigut kisianni Kissaatigigaluarparput suli ataatsimik sulisumik ilaqalernissarput. Taava tassa takusinnaavara qalutaatit allat aamma qeqqanni ikani ulapit. Tassa aallartereerput suu aputaajaanermut peqataasussaagami taanna atsaannguaq taasara Sika Issuunimik taasartagaat. Aap. Sika Issuuni tassa manna iluatungaa. Aap, ikunga paanimut periarutta, nassuiaalluarumaarpakka Sika Issuuni sunaanersoq. Aap. Pingaaruteqarami sweepip hydraulikkia uulia kissalluarsimanissaa tassa naalagaavarput aamma kisianni peersinnaagaluarparput ingerlaannaq atulertussanngortillugu kisianni aserfallatsaaliineq eqqarsaatigalugu sivisuumik piginiassagatsigu tuaviuppilunngitsunnata tassanngaannaq pisoqartinnagu, nalinginnaasumik kissasseqqaartarparput. Tassa maannakkut ullumikkut pingasunngornermi nalinginnaasumik timmisartoqarneq ajorunarpusi. Suu, tassa massakkut nalinginnaasumik timmisartoqarneq ajorpugut pingasunngornermi kisianni massakkut ippassaq tikinngitsoortoqarnikuugami. Tassa taanna tikinngitsoortoq tikinnissaanut ullumi tikissaaq. Kisianni massakkut kingiari tikittussaagami. Taava taanna piareersaassupparput massakkut apummi. Tassa mittarfittaani aputaajaassuutilerparput imaluunniit aputaajalerparput mittarfittaa piareersarlugu. Tassa massakkut piareerpoq taanna sweepimik taasartagarput. Qanormi corona nalaani allatut suleriaaseqarpisi soorlu kingiari peqqinnissaqarfiup timmisartoq pigiunarpaa imaluunniit tikikulanerusarpaa aallertarpaa? Tassa tikittarpoq aap uani uagut imaattuinnartarparput, talitsiinnartarparput tassa imaappoq paanimut sillimaniarluta inuit marluk sulisarput matoqqanerani mittarfik inuit marluk malittarisassat malillugit inuit marluinnaat sulissapput. Kingiariuppat kisianni kingiariunngippat tassa syveniuppat imaluunniit tassa otteappat tassa inuit beredskabit malillugu inuit pingasut, qateriartut pingasut indsatslederilu ataaseq. Tårn 04. Så akuersissummik peqqaassap. Vi kører på banen. Akuersissummik tårnimut. Vil du have lys på banen? Ja, tak. Akuersissummik baanimut pulaniarnitsinni peqqaartaratta. Kisianni una tussalaarlugu kustitai iluamik tutseqqaalaarlugit. Taavalu aamma baaniminngaanniit anillakkutta aamma tassa fri af banertussaalluta peqqutigalugu timmisartumik mittoqassappat tappikani trafikkeqannginnera baanimi nalunaarutigisaramikku. Taava massakkut taanna baani aputaajaariarlutigu taava baani rapportiliortoqassaaq tassa imaappoq baani qanoq issusia imaluunniit baani qanoq qalleqqassimatiginera sumik taavalu baani pujaassusaa aamma taakku misissorneqartarput. Ullaap tungaa suli takkutinngitsiartutit makku qulliit tamarmik misissorneqareerput. Tårnimullu nalunaarutigalugit. Tassa massakkut baanimut pulavugut. Tassa saliitigivoq maanna. Tassa aputaajaariarlugu uuminnga kaamisariarlugu taava aquaniippoq kusti taanna atsaannguaq ikkussuarput taanna. Ugguuna takusinnaavarput. Seqqaasittorujussuuaa. Tassa supportersuaqarami tassa pujoralaajaa timiu taasarpaat taamatut paja. Sapinngisamik anorineq ajoqutarisarparput kisianni massakkut avannerami. Baanit qeqqaninngaanniit uunga sanimut avissaartissinnaagaluarparput, imaluunniit aputaajarsinnaagaluarparput kisianni nalinginnaasut iliuinnassavara. Sila siuliani eqqaariaratsigu ukiut siuliini aamma pujoqattaartorujussuusarput aasaq. Soorlu aasarmanna pujoqarpianngitsoq. Tassa siornatigut putsilertarnikuuvoq maajikkunni, pujortarnikuuvoq taamatut, kisianni massakkut kingusinnerulernikuupput aamma tamakku pujortarnerpajuit. Imaluunniit pujoq tikiuttarnera. Sila allanngornera malugisorujussuunarparsi? Suu, aamma malunnarpoq tamaani mittarfimmi sulisuulluni sila allanngornera, allanngorarnera, nikerarnera, ukiukkut siallertarneri tamakku aamma suliaqutaasorujussuusarput paani mittarfittaanut. Suliaqutaangaatsiartarput. Sermertoorsinnaaneq pinaveersaartinniartussaagatsigu. Qanormaa mittarfik takitigisoq 700? 799 meteri. 799 meteri. Taava paani taava una massakkut aputaajagarput. Sanimut silissuserivaa 30 meteri. Taava ukua massakkut paani avataatungaaniittut. Uku massakkut aputaajarneqanngitsut taakku 25 meteriuvoq illugillutik. Værsgo.